Ta un placer pa por anuncia cu Departamento di Cultura conhuntamente cu Fundacion Popcorn tin e celebracion di 20 aña di existencia di e Competencia Hubenil Gen di Arte, un competencia hubenil na unda e hobennan ta demostra nan arte, nan talento, la capacidad di expresa bao di un tema. E competencia aki ta desaroyando ya 20 aña y e ta un trabou den colaboracion e aña aki cu Drinderdu pa asina ki e hobennan por interpreta a base di un tema cu e ta e tema central pa e aña aki cu ta naturalesa, humanidad ta topa cu naturalesa pa nan por interpreta e tema aki den forma di arte. Cual disciplinanan ta bin dilanti ta teatro, musica, pintura, arte visual, baile, deporte creativo, moda, na unda hobennan por amplia e conocemento aki di e tema, compartié den forma di arte y drenta den e competencia pa asina aki por Aruba por wak nan pensamento y pa nos ser a conoci un tiki mas cu loke ta e pensamento di hobennan den forma di arte. Nos a stimula arte, nos a stimula creatividad. Relaciona cu e tema nos a crea mas conciencia ambiental, nos ta activa nan den forma un periodo largo di vakantie pa aprovecha nan e oportunidad di un forma gratuito pa uni cu otro hobennan cu tin entre 13 te cu 21 di aña cu tin deseo di forma parti di e competencia pa subi riba e pagina di Drinderdu, Gen di Arte of Departamento di Cultura y inscribi pa forma parti di competencia. Celebrando 20 aña y e ta un proyecto cu a inicia na Hulanda como Kunstbende, na Corsou nan ta desaroya manera cu di nomber di Luna Yen y asina aki nos por sigui biba di un forma arubanisa e competencia aki cu nos ta yama den nos curason Competencia Hubenil Gen di Arte Aruba. Experiencia ta ta basta leuk si, na unda mi tin 3 aña participando, aña pasa ami cu den mi grupo nos a keda di 2 lugar. Aña aki nos tin pensa di bai atrobe pa wak si nos ta keda ku e prome luga. Mi por bisa ku e ta basta on paso bo por bisa bo sa bo ta topa otro grupo ku tambe ta challenge bo. Anto bo sa esei ta hasi el hopi leuk ku bo tin hopi kompetensia pero al final di dia e punto ta pa pasa bon. E ta kompetensia di arte na unda bo por hasi musika, kanto, baile, komo ta bisa esei atrobe teatro. Anto tur eseinan, ke basikamente di arte na unda bo por ekspresá bo mes. E aña ki mi ta bai hasi 5 aña ta dumi ku Popcorn Club, anto ku Gang di Arte Drink Der Du. Mi ta un bailadó, anto despues di mi promé aña mi a gusta el asina ora ku mi a bin mi dos. Na fin di mi di dos aña mi a disidí pa forma parti di Popcorn Dancers. Anto desde di esei tur aña flak Gang di Arte mi t'ei, Drink Der Du mi t'ei. Mi a kompetí 3 aña tras di otro. Tur 3 aña mi grupo di baile a forma parti di e top 3. E ta un experiencia cu mi ta sugeri tur mucha haci, maske bo no ta bailador, maske bo no ta cantador, mi ta sugeri bo haci el djis pa experiencia, bo ta topa hopi hende, mi a traha hopi amistad cu mi ta aprecia hopi. Ya, e ta un experiencia cu ta yuda bo crece hopi como persona tambe. Mi ta invita tur e hobennan di Aruba, muchanan entre di 12 te 13 aña te cu 21. Mi ta sugeri boso bini, boso no tin nada di haci den vakantie toch, bin have fun, bin cansa y smara pa pret.